Merhaba, ben diş hekimi Büşra Seviman Yavuz. Bugün en güncel konulardan biri olan horlama ve apne sendromu protezinden bahsedeceğim. Bizim kaliteli uykudan anladığımız vücudun gece boyu tam olarak dinlenmesi, oksijenlenmesi ve onarılmasıdır. Uyku bozuklukları bu kaliteyi bozan anormal durumlardır. Uyku bozuklukları bizim uykuda bruksizm, horlama ve uykuda solunum durması da dediğimiz obstrüktif apne sendromu olarak geçer. Bu uyku bozuklukları eğer tedavi edilmediği takdirde erken dönemde kişilerde kronik yorgunluk, gün boyu uykululuk hali, odaklanamama, uykusuzluk, ertesi gün baş ağrıları, unutkanlık ve daha ilerleyen dönemlerde ise hipertansiyon, kronik kalp yetmezlikleri, akciğer rahatsızlıkları, diyabet, Alzheimer ve hatta kanser dahi görülebilir. Biz uyku bozukluklarının tedavisini ilaçla tedavi, cerrahi yöntemi ki biz artık bunu terk ettik, PAP ve PAP'la denen oksijen makineleri ve bizim diş hekimi olarak yaptığımız horlama ve apne protezleri olur. Üst solunum yolunda bazı kaslar zamanla gevşer. Mesela dili önde tutan, damağı yukarı çeken glossus kasları gibi kaslar zamanla gevşer ve bunlar işlevini kaybeder. Bunun sonucu ise farenks ve etrafında daralma meydana gelir. İşte bu dar alan yerden aldığımız havanın geçişi esnasında oğlaya çarpması sonucu oluşan titreşim sesine horlama diyoruz. Bazen de uyku esnasında kısa aralıklarla gece bu daralan yer tamamen tıkanır ve oksijen alımı durur. Buna ise apne diyoruz. Horlama bizim insanlarımız tarafından kader kabul edilir. Mesela annem babam horluyordu, ben de artık horlamam normaldir der. Halbuki horlama normal bir durum değildir. Horlama bir hastalıktır ve diğer hastalıklara davetiye çıkarır. Horlama tedavi edilmesi gereken bir durumdur ve tedavisi mevcuttur. Horlama basit horlama olarak başlar, orta şiddetli horlamaya ve daha sonra uykuda solunum durması dediğimiz apneye çevirir ve ölümlerle de sonuçlanabilir. Horlama protezi bizim tedavi şeklimiz dedik. Bu ise alt ve üst çenelerin bir arada bulunduğu şeffaf plaklardan oluşan apareylerdir. Burada amaç alt çeneyi önde konumlandırarak dilin arkaya kaçmasını ve hava yolunun tıkanmasını engellemek ve aynı zamanda bu gevşemiş kasları tekrar çalıştırarak gece boyu hatta bir nevi onlara spor yaptırarak tekrar eski tonuslarına kavuşmalarını sağlamaktır. Yani hava yolunu mekanik olarak açmak ve bunun devamlılığını sağlamaktır. Horlama protezi kullanıldığı ilk geceden itibaren horlamayı keser. Bir aylık kullanımla maksimum fayda sağlar. 2 yıllık düzenli kullanımdan sonra kaslar eski tonusuna kavuştuğu için biz artık o kasları koruma adına hastaya apareyi haftada 1 veya 2 kez kullanmasını tavsiye ederiz. Dediğimiz gibi horlama protezi diğer tedavilerin aksine sadece horlamayı kesmekle kalmaz, tedavi eder. Yan etkileri ve dezavantajları yoktur. Kullanımı kolaydır ve tabii ki daha ucuzdur. Biz diş hekimliği olarak hastalarımızın yaşam kalitesini düzeltip yükselttiğimiz için en çok dua aldığımız tedavi şekillerinden biridir. Biz horlayan insanları artık uzaktan da olsa tanıyabiliyoruz. Fakat bu sadece bununla yetinmez. Biz şöyle istiyoruz. Horlayan şikayetle gelen bir hastadan daha emin olmak için onlardan uyku laboratuvarında geçirmiş oldukları bir gecenin uyku gözlem raporunu bize getirmelerini istiyoruz. Ya da öyle bir imkanı yoksa hastamızın biz klinikte iyi bir anamnez ve güzel bir muayeneden sonra da bu apareye uygun olup olmadıkları noktasında teşhis koyabiliyoruz. Aşaması hastaya biz horlama protezini kullanmasını öngördüğümüz hastadan ilk etapta ölçü alıyoruz. Ölçüden sonra ona özel şeffaf plaklardan yapılmış alt ve üst ayrı ayrı damaklar gelir ve biz bunu hastada alt çeneyi önde konumlandırarak bir kapanış alırız ve bunu sabitleriz. Bu protezi artık gece
kullanmaya başlayacaktır. Dediğimiz gibi en güzel tarafı bunun horlamayı kullanıldığı ilk geceden itibaren kesmesidir ve tedavi şeklinin tam kendisidir bu protez. O yönden hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Horlama protezi bizim ülkemizde daha yeni fark edilmektedir. Daha ziyade kulak, burun, boğaza gidilir ve hastalarımız bu noktada işte PAP ve SPAP dediğimiz oksijen makinelerine gönderilir apne sendromu olanlar. Halbuki bazen de sadece horlama protezi bu tedaviyi bitirmekte daha etkilidir ve bu kadar ileri olan makineleri kullanmaya gerek olmamaktadır. Halbuki bizim ülkemizde henüz daha bunun bilinci yaygınlaşmadığı için hastalarımız da bu konu hakkında tam bir bilgi sahibi olmadıkları için nerede olacaklarını bilememektedirler. Biz bu konuda Hospitadent olarak varız ve size yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. Lütfen horlamayı basite almayın.